Diolch yn fawr iawn, a dwi'n croesawu wrth gwrs unrhyw fentra i sicrhau bod na fuddsoddiad yn gallu mynd i mewn i ganol yn trefi ni, a dwi'n edrych ymlaen i weithio efo gwahanol fudiadau a chynghora tre ag ati yn Ynys Môn i weld sut mae bosib manteisio'r hyn. Gweithio yn Amlwch enghraifft un o'r llefydd sydd wedi gweld diriwiad canol tre dros y blynyddoedd diwethaf. Ond jyst eisiau sôn am un syniad penodol ydw i yn rhe Caergybi. Mae'n bwysig wrth gwrs wrth gynllunio'n canol trefi bod ni'n gweithio ar draws gwahanol adrannau, y gwahanol gyrff cyhoeddus at ei gilydd. Mae yna argyfwng mewn gofal sylfaenol iechyd yng Nghaergybi ar hyn o bryd. Y Bwrdd Iechyd wedi cymryd drosodd dwy surgery oherwydd diffyg meddygon ag ati. Mae yna angen adeiladu gwasanaeth iechyd sylfaenol o'r newydd. Rwy'n wedi cael ei dynnu'n sylw fi bod yr hen siop Woolworths yng nghanol Caergybi'r math o beth allaf fod yn ddelfrydol ar gyfer agor canolfan iechyd aml ddisgyblaethol newydd yn berffaith oherwydd y math o adeilad ydi o yng nghanol y dre, parcio yna, dod â pobl i mewn wedyn wrth gwrs fel ffwtffol i ganol Caergybi mewn ffordd y galla greu bwrlwm economaidd. Rwan, mae yna opsiynau eraill yn cael ei ystyried wrth gwrs, ond dwi wedi cyflwyno'r syniad yna ar ôl iddo fo gael ei dynnu'n sylw i'r Bwrdd Iechyd. Dwi'n gobeithio gwneud yr awdurdod lleol i gymryd o ddifri hefyd, ond tra ddim yn gofyn i chi wneud penderfyniad heddiw yma na rhoi arian, ydych chi'n gytuno efo fi mewn egwyddor bod y math yna o fenter yn un sy'n wirioneddol yn clymu nifer o bethau at ei gilydd yr ydym ni angen gwneud, cael impact arnyn nhw a'i fod o yn heiddi ystyriaeth fanw. Diolch am my question. Yeah, I think to make a decision on funding or whether to provide funding and make a decision that's perhaps potentially above my pay grade to make anyway. But no, the point you make about actually how we make use of those sites, as the nature of our town centres have changed, and those big retailers are not there, like don't have a presence that they used to. How we do make use of those sites and actually use them in a different way and repurpose them. And I think certainly the points you raise would fit very well with the town centre first approach.